Kusenjalo uMengameli weANC uCyril Ramaphosa uphuthwe ngumdlalo weGalofu osuke uqondene naye iPresidential Golf Challenge namhlanje. Umgcini mafa weANC uPaul Mashatile ukugcizelele ukuthi akukho okushaya amanzi ngalokhu. Akabonakalanga ngotshengele uRamaphosa ngalensasa kwindawo ebeqanqosele ukuba kuzo kuquka nokwenza ujike-jike kwisixeko. Ingaba bethu oku kwenza kuba ingafuna ukudibana namajelo endaba ulandela amazwi kaDavid Mabuza ngomcimbi wakwa-Eskom. Ingaba kambe umsantsa uyakhula phakathi koRamaphosa nabamnyashayo ngaphakathi embuthweni. Mashatile uyakukhaba konke oku. No, I spoke to the president last night. He was supposed to tee off and play today, but because he had a very heavy schedule since he arrived here, he requested me to take over. It was understood. He did say, look, please take over because I won't be able to do it. So nothing sinister really. Ukandikelo kaMashatile ukwakhabele kude amaha okokuba beyi-top 6 yombutho banomsantsa susela ekuqaleni kwale veki bebejikeleza ngokwahlukana kwindawo ezininzi ngaphambi kosuku olukhulu lwangomgqibelo. It would have nothing to do with factions in the ANC. Maybe he knows something, so we will engage with him when we meet. We have not been able to meet, but the top 6 of the ANC is working very closely together. We are leading the process of unity from the top. Kanti-ke golf challenge ilungiselelwe kokuba kuthi funqunqu noko izimali zalo mbutho. Nangona nje olu suku luqale ngamagingxigingxi uMongameli Ramaphosa engakwazanga kuza kuba khona apha, uPaul Mashatile ungene esihlangwini zakhe waqhubela phambili nomcimbi wosuku. Ukanti-ke intetho kaMongameli yangomgqibelo ijonge ngamehlo abomvu ukuba ingaba bethu iza kugxila kusini na kwabangathathi ntweni. Ndingu-Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eKimberley kuMntla Koloni.